Hola, en esta oportunidad queremos presentarles un fragmento de El extranjero, composición de Flavio Barok, integrante de Fusión, dúo que comparto desde hace ya más de 20 años. Mi nombre es Enrique Muñiz, intérprete de Bajo, eléctrico, el mencionado Flavio Barok en guitarra eléctrica y una secuencia de batería, percusión y sintetizador que nos acompañe. Que lo disfruten. Esperamos un me gusta.